Okay na baglatangal daw gagayam kakailan kun iti amin nga agdungdungag iti radio Sagara 104.7 FM shock ne manong yu arafi nga mang ibingay iti pagtungtungan tayo tata nga may panggap iti kunatang anya iti anya ti pinikpikan ba. Okay. Tablaw ken naragsak nga daw kada kayo amin daytoy man iti manong yu programa iti manong yu iti programa nga agong iti radyo nga mangibingay kadag iti istorya ken kultura ti Cordillera. Ita pagsaritaan tayo iti pinikpikan maysa tradisyonal asida dagiti igurot iti Cordillera. Lalo kadag iti umili iti Benguet, Mountain Province, Kalinga, narona iti lugar, munisipyo, ti Sagada. Iti nagbalin na isang sangayan iti pinikpikan gagayam, kat iti traditional panagsagana ito'y. Tinagan pinikpikan, kat tagapo iti sao pikpik. Kayat na sa awan kat tugtugan wenno pitikan. Idi ununa ti manok kat mapikpik iti payak ken bagina kaspasat ti ritual. Pati dagiti kaduan patsyenda adaytoy kat mangipaado iti raman ken kinaimas ti karne. Kalpasan dayta mapuran ti manok. Tapno may kat dagiti dutdut na napuran ati panaikas tada nga mangagkat iti dutdut ket puran da. Saka maluto agraman iti etag wenno naasinan ken nasukan akarne ti baboy ken kadawyan mairaman wenno mairaman pay iti laya wenno chili. Ngem iti laya ken chili panawon itata idi ket awan. Iti irawok danto pay iti pinikpikan ket mabaling nga raaw kanda iti sayote wenno bulbulong iti may sapay nga nakitkita ide ket naimas iti sabaw ti pinikpikan no adda iti etag na ken usarenda iti rice wine. Rice wine. When rice wine, kung naday dyan nga rice wine nga naka-mix iti rice mismo o nadya bugas iti wine nga i-mix da itno agluto da iti pinikpikan with rice wine. Sarap nun. Di masisabaw na gagayam. Ngam saan lang asida ti pinikpikan. Kadag iti igurot daytoy ket nauneg iti kaipapanan na iti kultura ken espiritual biag. Masansan may sagana ti panawon dagiti ritual, seremonya, ken panagkikita dagiti agiili. Iti daduma a lugar iti mambunong nga kunada wenno je agbaga wenno traditional mangidaulo iti ritual ket mangikararag sakbay maisagana iti manok. Anyway, naduma ti maysa nga ugali iti damat lang ti pagsabalian na iti ugali iti entero Cordillera. Iti taduma habang party da pikpikin da dyan manok, ibunbunong da ikarakararagdan. Iti taduma ino ada DJ party da sa danto ikararag. At damat nga iti taduma mga lugar iti Mountain Province
lutuan da pay basit kasla ikantada DJ mahafkok sadanto iruwar sadanto ikararag iti anito da wenno anyaman iti panagikararaga ganda iti depende iti klase nga okasyon iti ili wenno iti pamilya no okasyon nga kunada nga panaglinis iti kinadakes wenno iti madi nga rikna iti pagarigan iti health no iti umili ket adda ngamin jay kitkitanda nga madi nga apay nga agpapanateng ti tattao apay nga madi ti kasla nadagsen ti panangkitan ti lalakay dayta iti nukwa ket adda iti kunada nga shaman wenno jay mangibaga nga da kayo nga lalakay kitaan nyo dito nga problema ti ili ta iraya medyo to di dapat nga rami din yung tapno umimbag dagiti tattao iti madi arik nada. Nupay kasta adamat dagiti didinungeg may papan iti tradisyonal a panagsagana gapo iti pakasaknan iti kina managayat kadagiti ayop ya. Gapo na iti agdama ado dagiti mangloto iti commercial. Wenno mas nalumanay awagas. Akas lang iti kadawyan a panagparty iti manok sakbay lutuan. Ngam, para kadagiti daddo mga igurot, awanan iti dayta iti naunag a kultura ken espiritual a kay papanan ti pudno pinikpikan. Iti kamodyanan ipalagip kada tayo iti pinikpikan at itaraon ket saan lang apana ang pang pabusog kadagiti tattao wenno kadagiti katutubo iti Cordillera. Daytoy ket simbolo ti pamati panagmaymaysa wenno panagkaykaysa ken panangsalimetmet iti tawid kultura. Okay, so data pa lang iti maibingay tayo, may panggap iti apay anya nga talaga ba iti pinikpikan. Buyain yun to, wenno kitaan yun to iti Facebook ti Radyo Sagada 104.7 FM, wenno iti website ti Radyo Sagada 104.7 FM. Naimbag nga aldaw kada kayo nga awan labas.